belle mignonne. L'infante avait 16 printemps, dont je vous veux conter la vie. La légende que j'ai suivie fait régner son père du temps, que l'histoire n'était écrite. Il n'importe, mais je voudrais faire aimer ces gentils attraits, selon leur grâce et leur mérite. Belle mignonne était son nom. Ce nom, s'il faut que j'en raisonne, venait de ce que sa personne n'avait trait qui ne fût mignon. Parmi les plus belles merveilles, il n'était point telle beauté, tant que chaque prince invité n'avait plus que soucis et veilles. Ils amenaient de grands présents, en or, joyaux et acnés, en étoffes bien façonnées, en santal, myrrhe et grains d'encens, ce qui faisait bien mieux l'affaire du roi que les maigres cadeaux qu'en sonnaient tisans et rondeaux les poètes lui venaient faire. Parmi tous ces beaux fils de roi était un pauvre petit page. Il n'avait aucun équipage, or ni joyaux, ni palefroid. Le rang de votre âme bien faite. Son nom de page était parfait, de ce que son âme, en effet, contre sa mine, était parfaite. L'infante l'aimait en secret, bien qu'encore aucune parole, bouquet parlant aux banderoles, eût assuré l'amant discret, et notre amant, mélancolique, d'autre part, ne pouvait oser, à si grande dame exposer, sa très amoureuse supplique. Il faisait pourtant de grands vœux, ne voulant qu'être unis ensemble, tout en avoir rien, ce semble, ne peut-on compter pour aveu, rougeur et trouble en latitude, qui ne trompe le bien-aimé. Et par coup d'œil à point nommé, leur bienheureuse inquiétude. Sachez, sans aller plus avant, que Mignonne eut à sa naissance d'une fée, unique en puissance, en magie et charme savant, un joli don de faire naître, sous ses pas, des fleurs à foison, en tout temps et toute saison, quand amour se ferait connaître. Notre marraine avait été malicieuse autant que bonne, et cela contraire à Sorbonne, qui n'a malice ni bonté. Il advint, comme bien on pense, que son fait, petit à petit, leur même désir aboutit, et qu'amour eut sa récompense. Le page reçut, un beau jour, un message de sa maîtresse, qui lui mandait, par lettre expresse, de l'attendre au pied de sa tour, qu'elle descendrait à sa vue, et que le soir même elle irait, avec le page, où Dieu voudrait, et de son seul amour pourvu. Dans un pli de satin léger, l'infante enferma son message, et quelques linots de passage fit au page bon messager. La rencontre eut lieu, j'imagine, et cette nuit-là, par les chants, il fut dit bien des mots touchants, et bien baisé deux mains d'Hermine. Laissons-les, où qu'ils soient allés. De l'aube, une route fleurie, vers nos amants, en ma féerie, nous conduira, si vous voulez. Car le don que de sa marraine, eut belle mignonne en naissant, fit que ses pieds allaient traçant un beau chemin de fleurs, sans graines. Chacun de ses pas amoureux avait fait naître hier, pervenche, rose, rose, rouge et blanche, pavots divers et lys nombreux, et naître mauve, pâquerette, herbe aux perles, reine des prés, hyacinthe, glaïeul porpré,
folle avoine aux folles aigrettes, et naître encore serpolet, muguet, sauge et Véronique, pivoine aux rouges tuniques, soleil d'or, iris violet, et roselette centaurée, basilic au parfum troublant, menthe, liseron bleu ou blanc, et belle de nuit azurée. Mais s'il fallait dire en tout point les fleurs qu'elle avait fait éclore, pas plus que les jardins de flore, mon jardin n'y suffirait point. Quand les servantes éveillées virent jusqu'aux horizons bleus ce beau chemin miraculeux, du haut des tours ensoleillées, en hâte aux dames du palais, elles furent conter la chose, et les princes, pour même cause, furent cherchés par leurs valets. Ce fut un grand remue-ménage dans le château, jusqu'à ce point qu'ayant mis son plus beau pourpoint, le roi fut du pèlerinage. La cour entière par les prés marchait en bel ordre à sa suite, suivant nos amants et leurs fuites, et tous ces détours d'y après. La surprise était infinie. Tout ce que ce nouveau printemps foisonna de fleurs dans le temps, qu'il n'est au champ qu'herbe jaunie. Or cet admirable chemin menait à la forêt prochaine. Il n'était charme, orme et fouchène qui ne fut tendu de jasmin, de chèvrefeuille, de glycine, de vignes vierges et d'autres fleurs, mêlant et tramant leurs couleurs, d'une branche à l'autre voisine. Tant et si bien, dans ces beaux lieux, ce n'est plus, comme en l'entourage, forêt d'automne sans ombrage, mais plutôt palais merveilleux, aux murs faits de branches taillées et bâtis de fleurs en arceaux, où chantaient de rares oiseaux sur des corniches de feuillets. Alors sans voix, l'écho chanteur salua le roi dès l'entrée, dont l'âme encore fut pénétrée d'une même et fraîche senteur, laquelle était si bien formée, de tant de parfums différents, qu'à mon embarras je comprends qu'aucun auteur ne l'ait nommé. Le roi du portail, pas à pas, poussa jusqu'aux galeries où figuraient ses armoiries de lys sur ne m'oubliez pas. Il fut touché de cet hommage, de fée à monarque, d'autant que les oiseaux allaient chantant, si haut fait en humain ramage. Les oiseaux avaient leurs secrets, qui le précédaient par volée, le menant d'allée en allée, de salon en grotte et retrait. Toute la noble multitude cueillait des fleurs, chemin faisant, et l'on parvint, en devisant, de solitude en solitude, jusqu'à l'antre d'or où, parmi des fleurs plus blanches que nature, mignonnes en belles créatures, dormait près du page endormi. Le roi ne contint sa colère devant ce spectacle nouveau, tel qu'à son royal cerveau ne pouvait, vraiment, que déplaire. Et tout, dans le premier moment, en voyant ce tableau coupable, il aurait bien été capable d'ordonner qu'on pendît l'amant. N'était-ce point, pauvre sire, n'ayant sou, ni maille, ni nom,
si minces et petits compagnons, qui cuillaient n'eût daigné l'oxyre. Ils étaient pourtant beaux ainsi, tête contre tête penchée, chevelure en blonde jonchée, et bras enlacés à merci. Ils souriaient, et dans leurs rêves, aussi charmants qu'eux et légers, ils semblaient encore prolonger l'heure aux amants toujours trop brèves, car ils balbutient entre eux des mots si doux de voix si tendres qu'au bois il n'est plus doux d'entendre ensemble ramiers amoureux. Je vous aime, belle mignonne. Je vous aime, page parfait, redisait-il. Amour de fait, autrement ni plus ne jargonne. Le bel amour n'a jamais tort. Le roi pouvait-il d'aventure empêcher que, contre nature, amant aimé fut le plus fort? Contre ouragan, feu, fer et flamme, contre vent, marée et fureur, poison, serpent, roi, empereur, prévaut force aimante de l'âme. Notre roi donc, bien qu'à regret, et bien qu'il perdit l'assurance des grands présents qu'on espérance, chaque prince à sa fille offrait, ce dont il faisait le décompte, consentit bien à les unir, ainsi qu'ils devaient advenir de la façon que je raconte. Tout bon courtisan prouva, quoi qu'il en eût de jalousie, il n'est royale fantaisie qu'on ne suive comme elle va. Aussi fût-ce chant d'hyménée, fleurs en bouquets et compliments, autour du réveil des amants et de leur grande joie étonnée. Les noces durèrent 3 mois. Il faudrait pour les compter telles, les belles muses immortelles, le Ronsard, le grand Vendômois. Sachez seulement que la reine et le roi n'oublièrent pas de faire prier au repas la malicieuse marraine. Le chemin de fleurs peut montrer, si ma fable vous embarrasse, qu'amour laisse après soi sa trace, et d'où je veux encore tirer qu'amour est chose si fleurie, qu'il ne se peut longtemps cacher, ni ces belles fleurs empêcher d'être telles qu'on s'en récrie.